Häerzlech wëllkomm zu engem neie Jongléiervideo mat mir, dem Chris. An déi lescht Kéier, an deem leschte Video, hunn ech dir den Trick gewisen, wéi een de Ball uewen driwwer schéisst. An haut geet et drëms, genau de Géigendeel ze maachen, an zwar ënnen drënner ze schéissen. Kuck einfach mat deem schwaarze Ball no an dann gesäis de och schon wéi deen Trick funktionéiert. Voilà, wéi s de gesäis, huelen ech dee schwaarze Ball, op der enger Säit fänken ech en op, werfen en oder zéien en op déi aner Säit duerch an werfen en do erëm an d'Lut. Zack. Zu deem Trick ginn et dann och zwou Virübungen. Als éischt brauche mer mol ee Ball. An zwar mat engem Ball maache mer näischt anescht wéi eng Kéier ënnendrënner werfen an en opfänke mat der anerer Hand. Dat roueg och op den zwou Säiten. Da gesäit dat esou aus. An da kënne mer och schonn deen zweete Ball derbäi huelen. Deen zweete Ball, dee musse mer natierlech elo ewechwerfen, fir datt mer Plaz kréien an der Hand. Dat heescht, mir huelen dee schwaarze Ball, ginn ënnendrënner. Wann dee schwaarze Ball uewen ukommen ass an ufänkt erëm erofzekommen, dann schéisse mer dee giele Ball a fänken déi zweet erëm op. Da gesäit dat esou aus. Gären och op der anerer Säit. A wann der dat bis kënnt, kënnt der et och kontinuéierlech maachen. An da sidd der scho bal prett fir mat 3 Bäll ze spillen, ze spillen, ze werfen natierlech. Schrack 3 kënnt dir iech dann rëm deen drëtte Ball derbäi huelen. Dës Kéier fänke mer rëm mat deem schwaarzen op der enger Säit un. Mir werfen en derduerch, dann werfe mer wéi bei deem Schrack virdrun deen nächste fort a mir probéieren deen drëtten och nach dran ze bauen. Da gesäit dat esou aus. Drënner da werfen an dann deen aneren och derbäi huelen. Een, zwee, dräi. Een, zwee, dräi. Dat natierlech op den zwou Säiten. Een, zwee, dräi. Een, zwee, dräi. Een, zwee, dräi. Hoppala, dee war e bëssen donieft. Een, zwee, dräi. Sou, da bass de am Fong och scho prett fir de richtegen Trick am Jongléieren ze auszetesten. An lo heescht et kontinuéierlech weider jongléieren. Jo, du kanns eben direkt rëm esou ufänken, wéi ech dat scho grad gesot hunn, also drënner werfen an da viru jongléieren, oder du probéiers eben am Jongléieren den Trick anzebauen. Jo, ech weisen der elo mol déi zwou Méiglechkeeten, dat heescht eng Kéier esou ufänken, jo, drënner an da viru jongléieren, oder du jongléiers, wäerts bis dee schwaarze Ball op der richteger Säit ass an werfs en dann drënner. Voilà. Wat s de och kanns maachen ass eng Kéier riets drënner, eng Kéier lénks drënner werfen. Da gesäit dat esou aus. Eemol drënner, zweemol drënner, eemol drënner. Zweemol drënner. Voilà, dat war et schonn. Wat s de och kanns man ass kontinuéierlech op enger Säit drënner werfen, da gesäit dat esou aus. Dat ass dann och schonn eng Variatioun vun engem Trick, deen nennt een Schauer oder warscheinlech op Lëtzebuergesch dann Dusch, mee Schauer kléngt awer besser. Voilà, dat war et och schonn am Fong fir haut. Ech hunn nach ee klenge Bonus, an zwar wanns de der deen anere Video ugekuckt hues mam driwwerschéissen, dann kanns de natierlech och déi zwee Tricker kombinéieren an dann schéisst de nämlech drënner an driwwer an da gesäit dat Ganzt esou aus. Voilà, dat war et schonn. Vill Spaass dir gewënscht bäim Ausprobéieren. Wéi s de mierks ginn et ganz vill verschidde Méiglechkeete fir eenzel Tricker ze kombinéieren an looss denger Fantasie einfach fräie Laf a probéier dech bëssen aus. Vläicht fënns du nach ganz aner Kombinatiounen déi s du interessant fënns oder déi s de kanns eben den anere weisen fir du vun deene Feedback ze kréien wat deenen anere Leit déi nokucke vläicht ganz gutt gefält. Also Bleift derbäi an übt fläisseg weider a mir gesinn eis an deem nächste Video rëm mat engem neien Trick. Dat war de Chris, bis dann!